Nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr mi go̱o̱r kɔn dee kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ lɛr ban liŋ ɛ mɛn da̱a̱n tuɔɔk kä gaat Nuɔr tin kɔn tin te kä Asosa. Jɛn da̱a̱n go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl. Bia nyɛ Nuɔr ɛn ɛmɛ mi ruac kä jɛn video mɛ bia jɔwdɛ bia jɛ liŋ kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn cuc kɛn kɛ jɛ rɛy wecin wi̱nɛ mi. Diɛw jɛ can lɛr mi tɔt can jɛ liŋ ɛn ɛ thiaŋ ɛn ɣöö ca Nuɛri a kɛp, ca kɛp kɛ thɔrbiɛl cop kɛ wäl, ala yut din di̱t kɔn, ti la kap kɛ nina kɛ la nyiŋ pɛm ni ti kɔn. Mi ca kɛp ɔ, ca kɛ rol gua̱a̱th kɛl kɛn diaal, cäŋ ram tɔn mi ci duɔth, gaat, ti tiɛni, ŋuɛni, mandini, wuni, kɛn diaal ca kɛp rɛy wecin wi̱nɛ mi kä Asosa gua̱a̱th dɛpä, and then ca kɛ naŋ rɛy wec cɔal kä Asosa. Lut dan a kap kɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ, kanɛ kɛn ci clear, ca jɛ ŋäc ɛ gɔaa, but ŋäc kɔn rik ti kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn, banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kä mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ ɣöö dee kɔn te ŋäc mi ro̱ŋ ni ɣöö ŋu mi cuc gaat kɔn kɛ jɛ rɛy wecin wi̱nɛ mi, ɛŋu mi lɛr rɔɔdɛ. Banɛ mi naan lɛr rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɛ kuɛn kɛɛl. Please go̱rɛ bi nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö nɛmɛ go̱rɛ liɛŋ mi gɔaa, kɛn ri kɔn ti la tin tekɛ gaat rɛy wecin wi̱nɛ mi kä Asosa, gaat ti kɔn ci wä gua̱a̱th dɛpä, go̱rɛ jɛn ɣöö dee ni diaal dee kɛn tekɛ liɛŋ thi̱n ɛn ɛmɛn kɛ ɣöö nɛmɛ becɛ, ci mi gɔaa becɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ni can jɛ liŋ mi daan lɛr rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Ca kɔn ca nɛ kɛn mi wee run. Ca nɛ jiök ti duɔl mua dul. Wi̱c nɛ luɔl ɛ wee da̱ŋ kɔn nɛ ti ɣöö nɛ. Nɛ kuak diaal ti nɛ kɛ ba̱ny mi ci nɛ gua̱a̱th ti nɛ. Nɛ tuɔɔk ŋa̱n lat. Ku jɔcɛ tekɛn kɛ ba̱a̱l. Kɛ cɛ jɔcɛ kuak ku ca nɛ jiök ti duɔl mua dul ci nɛ wä kɔn diaal. Ci tha̱a̱ŋ gan cikɛ duɔth. Tha̱a̱ŋ in di̱t cikɛ duɔth kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ ɣöö. Ɛ ti ŋuan kɛn cikɛ ben kä Gambɛla, cikɛ ben mɛn man dɔɔn kɔn. La bi mɛn ram mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi guic ji̱ ci dee ben kä dee ben mɛn jɔcɛ cuc ci bi kɛ. Ɛnɔ. La mɛn wee run ca nɛ kɛm ni kɛ 7. Ca nɛ naŋ thar jiɛn guami, ca nɛ wä nyuɔr kä car. Ca Sudan nyuɔr kɛ nyuuriɛn, ca Buny nyuɔr kɛ nyuuriɛn. Ca Mabani nyuɔr kɛ nyuuriɛn. Ɛ diaal ɛ. Ca ji̱ kɛ mɛn nyuɔr nyuuriɛn, ca ji̱ sɔr nyuuriɛn. Kɛ cɛ jɔɔc ci nɛ ben naŋ te ka Asosa gua. Ca nɛ nyuɔr nyuuriɛn. Ala kɛn nɔmɔ ni ruacɛ kɛ wär thiaŋ gua̱th i̱ ca kɛ nöŋ kä Asosa thi̱n. La Asosa, a jɛn rɛy kɛ di̱t ni jɛn mɛn te nɛy diaal thi̱n a rɛy Buny, ala Asosa la rɛy kɛ di̱t. Gua̱th dan ɛn mɛn kapɛ kɛ thi̱n, nanɛ kɛ rɛk, nɔ, gua̱m nanan. Jɛn gua̱th dan cikɛ kuakiɛn diaal ci kɛn a ba̱ny thi̱n, kɛ ɣöö ci kɛn kap, ca kɛp kɛn diaal, all of them. Mi ca kɛp ɔ, then ca kɔ nyuɔr kä buɔ̱n, you know, Nuɛri kɛ gua̱a̱rdiɛn la ji̱ Gambɛl, you know, ti Mabani kɛ gua̱a̱rdiɛn, ti Buny ti kɛ gua̱a̱rdiɛn, nɛy diaal tɔ̱ ca nɛy ti moc kɛ buɔ̱nkiɛn, lo ca kɛ nyuɔr. Ca kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti kɔn ti la gaat Gambɛl, la gaat Nuɛri, ca kɛ la̱th rɛy thɔrbiɛl cop kɛ wäl, ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca kɛ naŋ kɛn diaal. Thɔrbiɛl cop wäl nɛn jɛ, thɔrbiɛl wäl te thiäŋ kɛ gaat Nuɛri kɛn diaal. You know, ti nɛy ti di̱t thi̱n, ti ŋuɛ̈ni thi̱n, you know, yes, kɛ Nuɛr diaal, dee kɔ lar nɔnɔ, Nuɛr ti tin ci wä gua̱a̱th dɛp kɛn wi̱nɛ mi. Kɛn diaal ca kɛ nyuɔr kɛn diaal. Kua lɛ nyuɔr, ɛn ɣöö tëëkɛ duɔl mi duɔlkɛ. Instead ɣöö tëë duɔl mi duɔlkɛ, ca kɛm ni kɛ ca kɛ la rɛy thɔrbiɛl, ca kɛ naŋ kä Asosa. Jɛn go̱o̱r tekɛ mi liŋ yɛn ɛmɛn te mɛn ɣöö cikɛ ben kä Asosa. So banɛ mɛn daan lɛr rɔɔdɛ, mi ci cop kä Asosa, ŋu ci tuɔɔk ɔ? Go̱o̱r kɔn banɛ jɛ liŋ. Tɛmɛ ci jɔc ci kɛ nɛy dee rat piny, ci kɛ nɛy wä kap piny. Thaarɛ gua̱a̱m kä but wec. Ci kɛ nɛy lath piny a. Min cɛ jɔɔc ci thɔrbiɛl cuɔ̱ŋ. Kanɛ jiök guɔ kua ben piny. Ban mi ci thɔrbiɛl cuɔ̱ŋ kä ci tha̱a̱ŋkiɛn kɛn piny. Cu nɛ cu ben piny kɔnɛ cɛ jɔɔc thil gat. Manɛ gan karɛ thɔrbiɛl gua̱a̱m. Ram mi jɔɔc te nyiman ki daman ki na mada a yɔt a. Kudi. Kɛ jiɛn kä ta̱a̱ la kɔn a lat ni kɔn. Wam bä na cin kuec ko dhɔran wä kä na. Mi jɔɔc te riɛn mi jiɛk lar. Lar kɛ riɛn mi jiɛk lar. Kum bä na gɔɔ bä na lar. Ci wä dɔŋ ki mi gua lɔŋ bä na. Bada ni wä guam te duɔɔr a jiɛk ni ciaŋ. Yɛn kun dhɔran jiɛk ni te. Ni bia lɛ di bum bia lɛ di kun. Te na cu jɛ bɛ tɛ gua bi tɔc kɛ ni ti dɔk ni ni. Kɛ nan diɔk ci ni rɔ da kual kɛ yɛn ka jɔw mɛ bi jɛ kɛ jɛ dɔ da man. Ce̱tkɛ mɛ cia liŋ ɔ, Kä nyɛ Nuäär nɛmɛ, kɛnɛ tin kɔn tin te rɛy thɔrbiɛl da̱ŋ wäl kiɛ yut di̱n da̱ŋ wäl kɔn tin ca kɛ lath rɛydiɛn. Cia cu ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn kɛn kual kɛ rɔ̱diɛn kɛ da̱ŋ diɔ̱k. Ciɛ rɔ̱diɛn kual kɛ da̱ŋ diɔ̱k cikɛ wee rɛy rɛɛk, cikɛ wee tɔ̱ɔ̱c dhɔr dɔ̱mandiɛn wee tɔ̱ɔ̱c thi̱n ɔ. Then jɛn guɔ̱dan ku kɛn video lɔ recording thi̱n. So mi thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ ci kɛn jɔw mɛ ci kɛn ɔ jakä ci kɔn dee ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ cuɔ̱c mi tëëdi tekɛ kämäni. So nɛmɛ mi nyuɔ̱ɔ̱n mɛn da̱a̱n tuɔɔk ɛn ɣöö nɛ kɔn cuc kɛ. Cik mɛn cia liŋ gua̱th mɛ kä jɔwdɛ ɛ jɛn nɛnɛ, ɛ jɛn to dee raan dee rɛ ciɛ man dee rɛ kɛ guil gaat ni diaal kɔn ɛn wi̱nɛ mi kɛ cuɔ̱c raan cuc kɛ kɛ jɛn man i̱ gaan tekɛ rɛy thɔrbiɛl. Alo nin kɛ rɛy thɔrbiɛl kɛ tha̱a̱ŋ nath kapɛ kɛ thilɛ kɛ yio̱w cäŋ a duɔ̱ɔ̱r. So cu rin kual da̱ŋ diɔ̱k kɛ bi wä tɔ̱ɔ̱c dhɔr dɔ̱mandiɛn mi te rɛy wi̱c ka Asosa. Right now, nɛn situation bɛ jɛ lɔŋ. Min dee thop bɛ la comment kä. Kɛ ta̱a̱ Nuääri. Nuääri kɔn canɛ cuc, cuc kɔn guäthni diaal. Anywhere cuc kɔn thi̱n. Cuc kɔn ro̱l buny. Cuc kɔn rɛy dhuaran kä South Sudan. Ɛn gua̱a̱th cuc kɔn thi̱n. La kɔn a guic ni ɣöö dɔ̱ŋ guäthni kɔ̱kiɛn kɛn dee lɛ ŋuɛ̈n ɔnɔ. Ba dee jiök nɛnɛ, dhɔran gua̱a̱c ɛlɔ̱ŋ. Duni ɣöö kɔn go̱r kɔn ɣöö dee ni tekɛ mat, dee ni min cuc kɔn dee kɔn mat gua̱a̱th kɛl. Kä ɣöö dɔ̱ŋ bi raan jiɛn bä wi̱cdɛ jiɛn bä wä cuc. Of course, just luac. Nɔ ca bi bɛl ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci riɛk mi cɔw tok, but go̱rɛ car kä yɛ. Diɛn car ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p bi raan dee yɛn luny cäŋ kɛ jɛ. Cäŋ ɛ muɔ̱n kiɛ tiŋ di yɛn bi cam kɛl ciɛ manikun. Ci dee gua̱a̱n ɣöö dee yɛn ria̱r dɔɔr kiɛ dee yɛn tekɛ rik dɔɔr. Kɛ kɔn ni̱n da̱ŋ diɔ̱k tëë pay wä. Ci nɛy ti cop kɛ rɛw cikɛ li̱w ɛn gua̱a̱th dɛɛpä. Wuni da̱ŋ rɛw kiɛ ŋuɛ̈ni da̱ŋ rɛw kä Nuääri ti ca muɔl piny. Ɛ mun kä gua̱a̱th dɛɛpä cikɛ li̱w cikɛ ria̱r. Right now mi li̱w yɛn like that. Ɛ ta̱a̱ mɔ ta̱a̱ mi cuɔt ɛ lut. Diɛw jɛ cɛ diam mi gɔaa. Li̱w yɛn kɛ mun ɛ lo̱o̱ pɛn mun wi̱i̱dun. Ɛ nyɔk ka̱p kɛ yɛ juɔ̱ɔ̱r. Cäŋ yɛ jiäk ba yuɔr piny baaŋ. Gua̱a̱th mi kɔc kɔc. So bɛ jɛ lɔ̱ŋ. I can imagine right now, gaat tiɛn ta̱a̱ daan ti kɛ kɛ, cuc daan cuc kɛ kɛ right now, gua̱th daan kap kɛ thi̱n, bec ɛlɔ̱ŋ, ci mi tɔt, mi bec bec. Go̱r jɛn ɣöö dee na dee kɛ car thi̱n la thuɔ̱k. Yɛn dee yɛn ben dee wi̱c, mi lot yɛn ɛ. Mi ci raan cɛ video mi guic, dee nɛy diaal dee kɛ luny cäŋ. Gaat ciɛn daan cɛ jiäk, ciɛn daan cɛ ŋuth, ciɛn daan gɔaa kɔn Nuäärɛ. Gua̱a̱m dee yio̱w li̱w thi̱n, ciɛ gua̱a̱m mi gɔaa. Daap ɛ jɛn ɣöö dee yio̱k ɛ jek ɛ walɛ kɛ ruɔ̱n ɛn bee bikɛ thil bikɛ thuk. Ci stable. Kä ji̱ nɔni ti gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ li̱w bi ni ɣöö bi li̱w thi̱n bi mun bɛ pɛn wi̱i̱du. Kɛ ɣöö tɛr naan rɔ̱diɛn ikä. Ɛn pul mun a piny thi̱n kä jɛn ɛ bi pul bɛ lɔ wä wi̱i̱du nɔnɔ bi cu li̱w ma bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Yes, cikɛ Nuäärä li̱w kä rɔ̱diɛn ɛ gua̱a̱th dɛɛp kɛ ŋuan kɛ mɛn juɔ̱ɔ̱r ɛ kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ci nɛy ɛ liŋ ɛn ɣöö mɛn buny panykɛn pɛn mun pɛn wi̱i̱diɛn. Banɛ mɛ at what cost dee li̱w kɛ jɛ. Kä ciɛndun jɛ nɛ tëë gua̱a̱m. Jɛ dhua̱a̱n mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mɛn ɔ diɛn kä mani gan ŋän gua̱ni gan. Gaat tiɛɛni ti jiɛn kä rɔ̱diɛn kual kä rɔ̱diɛn. Ti wëë rɛy wec kä Asosa. Wukɛ gua̱a̱th dɛɛpä kä jiɛn dhɔr mamadu kɛn dhɔr babadu. Dhɔr mamadu kɛn babadu cɛ jiɛk. Kuak ti kɔn dee jiäk thɔŋ mi dee kɛ la̱t cieŋ gua̱a̱th mɛ. Dee gɔ̱a̱r mi gɔ̱a̱r dee dun mi lät mɔ dee jiäk. Yes, tëk ciɛ fair, tëk becä. But go̱o̱rɛ la̱t kä kɔn. Go̱o̱rɛ gɔ̱a̱r, go̱o̱rɛ dee raan dee rɛ nyuur cieŋ. Dee gui̱ni duɔ̱ɔ̱p daan dee rɛ nhiam kɛ jɛ. Kä bi jiɛn bi wä dhɔr rɔ̱diɛn. So kɔn Nuɛɛrɛ go̱o̱r kɔn mi cir ni mɔ, cuc kɔn kä diaal. So jɔw kuënɛ kɔn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee raan dee rɛ ciɛ man dee rɛ kɛ guil. Tin te gua̱a̱th dɛɛp ɛ thɔŋ mi dee kɛ yɔ̱t kä. Gaatdɛ kɛ bi cieŋ. Yɛn ɛ di dit bia cieŋ luɔ̱nyɛ cieŋ. Gaatdɛ cuc. Banɛ bi cuc dhɔran, canɛ cuc dhɔran kɔn Nuɛɛrɛ. Kɔn cuc cuc duarɛ. Cuc kɔn duarɛ kä cuc kɔn dhɔran dee kul gua̱a̱dɛ. Bi wä li̱w gua̱a̱rɛ diɛn. Namɛ ciɛ cuɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn luny ciënɛ kɔn. Go̱o̱rɛ car. Ala yɛn ɛ kɔn ti la dieth gaan go̱o̱rɛ jɛ dee yɛ ruac kɛ gaatkun ɛ gua̱a̱ la thuɔ̱k. Ɛn ɣöö cieŋ gua̱a̱nɛ jɛn. Ɛnɔ, go̱o̱rɛ nyuur kä go̱o̱rɛ luäk. Right now ci kɔn bi ja̱l la pac pac wä kɔn gua̱a̱th diɛn man mɔ. Jɛ jɛ bɛ jɛ lɔ̱ŋ by the way, 'cause ɛ kɛn Nuɛɛrɛ kɔn kulɛ la Nuɛɛrɛ kɔn. Tin cuc ɛn tämɛ rɛy wi̱ni diaal, wi̱ni, wi̱i̱ juɔ̱ɔ̱ri. Ko ci kɔn dhɔran pal piny tëë mi gɔaa wa go̱r wi̱i̱d mi kä jɛn mi na bi go̱r cuc. Garɛ ciakä kɛ kɛnɛ kɔn, kɛ cuɔ̱c ɛmɛ. Nɛmɛ bec ɛlɔ̱ŋ ɛ cuɔ̱c mi bec bec. Ci cuɔ̱c mi tɔt. Ci kɔn mi lar ɛ mi tɔt, cuɔ̱c mi di̱i̱t. Ko ji̱ mi wa yuɔr dɔɔr, gua̱a̱th mi kui̱ci. Gua̱a̱th mi cia ciëndu, thil ilɛ duel thi̱n, ca gua̱a̱thdan dɔ̱ŋ ti thi̱n ca ba̱ny piny. Ko nɛy wa kän gua̱a̱th dee bi kual bi yuɔr piny rɛy rɛ̈ɛ̈k, ma bec ɛlɔ̱ŋ. Kuɛn ku kɛ lɛ cam kuɛn mi tëëdi, mi̱th kedi. Too much. Ciakä kɛ. Jɛn gua̱a̱thdan go̱r nɔ dee kɔn ɛ ciɛɛr kɛl nɛmɛ, kɛ jɔw ca ŋun nyadan gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ ta̱a̱dan cikɛ cuc kɛ jɛ. Cia cu liŋ ni ɣöö jɛn kual kɛn ro̱o̱diɛn kɛ ɣöö bi kɛn mɛn da̱a̱n tuɔɔk bi kɛn bi la̱r nɛy kɔn kiɛ bi kɛn bi la̱r kɔn. Jɛn ku yɛn video mɛ lɛ jek kɛ jɛn tämɛ. Ɛn bia te mal ɛn canɛ pal kɛ kui̱diɛn kɛ ɣöö bikɛ tekɛ pual pua̱ny gua̱thdan tekɛ thi̱n rɛy cuc mɛn da̱a̱n tekɛ thi̱n. Kɛ kä luny cäŋ kɛ mal. Bia te mal.